тең бит кылат экен да. Кагача бу? Этен да болган атты. Сізде отырушықтықын, а? Жүрің үшіп қолдатпаймын. Ама шырда құтып жарымды. Атығы бала, аны қандай еметіп қалдыңыз, қандай тоғын. Мен жоу ұшпай қалдым, бетші үнде ішпей. Сіз танышыңыз мес та, әйті танышыңыз. Соның бала кен, аны бүтінесен сізді үйреншіңіз қолды кен, мен да бар. Қаяқты? Қытайский бе? Индийский. Шпомниктермен қайсыл болып қалды? Қанша грамм?